srpski visokoletač Tudi 1, bijeli sa žicom, prvi visokoletač, srpski drugi, treći srpski, četvrti Tipler, peti visokoletač srpski, šesti Tipler, ovdje na ćošku kapeza Tipler, drugi srpski visokoletač. Dva para srpskih visokoletača. Izlazi srpski visokoletač, prati Old England Tipler. Tipler right there. Ovo je nam sam početni kafe sad za sad. I to moj Tipler nonde. Prile je još. Tipler što je najbolje nam leti. Može leti do 10 sati do sada. Tiplerka. Imamo jednog divljakosa, uhvatili smo, neće da ode od nas, a jel da ženi? Imamo dva nova para. U ovoj baksi ovdje imamo dva para Tiplera i to dobar par. Da samo to idem pokažem. Dva para Tiplera tu smo uzeli. Dobri su Tipleri dobili.